Nu si ke dzɔ le aboyomenɔnɔ le Babilonia vɔ megbe kaka va se ɖe Yesu Kristo ƒe vava. Eya la ele History of Redemption Series ƒe agbalẽ atɔ̃lia me. Míaxlẽ Biblia Daniel ta wuiɖekɛ kpukpui gbãtɔ kɔe ɖe enelia. Nye la, metsi tre be mali kee, ado ŋusẽ le Mediatɔ Dario ƒe fiaɖuɣi ƒe ƒè gbãtɔ me. Azɔ la, maɖe nyateƒe la afia wò. Kpɔ ɖa, fia etɔ̃ bubu ava ɖu fia ɖe Persia. Enelia akpɔ ga wu wo katã. Ne ŋusẽ ɖo eya ŋu le eƒe kesinɔnuwo ta la, aʋã amewo katã be woatso ɖe Hela fiaɖuƒe la ŋu. Emegbe fia ŋusẽtɔ aɖe ado, aɖu fiaɖuƒe gã aɖe dzi kple ŋusẽ eye wòawɔ nu si dze eŋu. Ne fia sia do ko la, woagbã eƒe fiaɖuƒe la eye woama fiaɖuƒea ɖe ya eneawo nu. Ame siwo menye eƒe dzidzimeviwo o la ava ɖu fia ɖe eteƒe ke ŋusẽ manɔ wo ŋu abe eya ene o. Esiae nye Mawu ƒe nya. Eye Daniel ya ele nu ƒom alo ele nya gblɔm ɖi ku ɖe Greektɔwo ƒe dziɖuɖu ŋuti. Eya ta míegbɔna nu ƒo ge tso ɣeyiɣi ke me Greektɔwo va nɔ dzi ɖum eyi ke míeyɔnɛ be Hellenistic period. Eyi ke nɔ anyi tso 331 va se ɖe 164 BC. Miele klalo na ŋutinya sɔsrɔ̃ egbe hã. Nu geɖewo le eme abe le yi ke míesrɔ̃ eyi ke va yi nyitsɔ la. Eyawoe nye lã wɔadawo ƒe dzesiwo yiwo ke nɔ dodom. Esiawoe nye nu si ke lã wɔada manɔ wɔwɔm. Eye eya la ele vevie ŋutɔ na mí ame yiwo ke le anyi le nuwuwu ɣeyiɣiawo me. Elabena nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa la eƒo nu tso lã wɔadawo ƒe dodo ŋuti. Eye woava ɖu xexeame dzi, woava ɖu agbogbo. Ke le nuwuwua la woatsrɔ̃ wo. Eye nu ma yi ke gbɔna dzɔdzɔ ge la, míekpɔe le nudzɔdzɔ ya yi ke dzɔ va yi xoxo me. Eye to Daniel dzi la, Mawu efia mí alo eƒo nu na mí ku ɖe lã wɔada woame ene ya ŋuti siwo ke gbɔna dodo ge. Le egbe ma si míekpɔ nyitsɔ ƒe akpa vovovoawo. Eye ezɔ tso ŋutinya ya yi ke dzɔ va yi me la, míeva le ŋku hã lém ɖe eŋuti be nu kawoe nye lã wɔadawo. Eye nenye be ame yiwo ke le abe lã wɔada yawo, abe le yi ke Apostol Paulo egblɔ le Roma ta gbãtɔ kpukpui 23. Ame yiwo ke woɖɔli Mawu ƒe nɔnɔme eye wokɔ lã wɔadawo ƒe nɔnɔme kɔ da ɖe eteƒe. Leke wokɔ nɔna agbe? Leke wokɔ kplɔna xexeame nenye be wova ɖu fia? Ema ƒe ŋuɖoɖo la eva nenye be míelé ŋku ɖe ŋutinya ya ŋuti. Eya ta mina míaɖo to ŋutinya ya nyuie eye míade ŋugble tso nu be lã wɔada mae le nye ƒe agbea kplɔm loo alo míaƒe Aƒetɔ Yehowa yae le kplɔyem, ame si nye fia vavãtɔ. Eya ta Hellenistic period ya la edze egɔme tso Alexander the Great dzi, ame si nye Philip ƒe vi, ale be Aristotle eyae nye eƒe nufiala. Eye Greece hã le gɔmedzedzea me la menye dukɔ wònye nɔ eɖokui si o, gake enye ƒuƒoƒo aɖe yi ke ame vovovowo nɔ eme eye ŋusẽ menɔ wo ŋu hã nenema gbegbe o. Gake esi ke Philip ku la, Alexander la be fofoa ye ta la, enyi eƒe fiazikpuia ƒe dome eye enye ɖekakpui aɖe si ke ŋusẽ nɔ eŋuti eye dzodzro manɔ eme be wòawɔ nu geɖe. Eyi ke xɔ ƒe 22 la, dzodzro gã manɔ eme be ne wòawɔ nu ka. Mía dometɔ yiwo ke le fi ya míxɔ ƒe 20, ƒe 22, dzodzro senu ɖe le mía mea? Ku ɖe ɖewomahi ƒe 40 yiwo ke gale ŋgɔ na wò. Ne nàgblɔ be ègbɔna aʋa wɔ ge axɔ xexe ya me katã dzi ɖu. Meɖe le mía dome nenema? Alexander the Great ɖe meɖe ko wole eyɔm be Great alo amegã ɖe susu ɖeke menɔ eme ta o. Le eya ƒe gome la, dzodzro sẽnu manɔ eme ale be ete ŋu va eme hã nɛ. Alexander eɖoe be yeaxɔ xexea me katã dzi ɖu eyi ke wòxɔ ƒe 22. Eya ta edze egɔme. Ete ŋu kpɔ dzidzedze. Eyi Persia lãƒo. Persiatɔwo hã wotso ɖe enu gake la womete ŋu ɖu dzi o. Ale be Alexander la eva xɔ Persia dzi nɔ ɖuɖum. Menye ema ɖeɖe ko gake eyi dzi va wɔ aʋa. wòxɔ dukɔ geɖewo kɔ kpe ɖe eɖokui ŋuti, ale be metɔ te eƒe liƒowo keke ɖo o. Eva ɖo ɖoƒe ɖe yi ke eƒe asrafo la ɖeɖi te wo ŋuti be womagate ŋu adze eyome o. Womete ŋu gakplɔe ɖo o. Gake Alexander la menye ame ɖee wònye yi ke nu mawo la woate ŋu aɖe dzi le eƒo o. Ale be eʋli vevie be yiƒe ŋutega ya la neva eme. Eye gbe ɖeka la, aha si ke nono doa dzidzɔ nɛ la, wode aɖi eme nɛ. Ame ɖe kɔ aɖi kɔ de eme. Ema nye nane yi ke gɔmesesea esesẽ vie ta eva ku exɔ xɔ ƒe 35. Gake aʋawɔwɔ vevitɔwo dometɔ ɖeka si dzi wòle be míaɖo ŋkuia, ku ɖe Alexander the Great ŋuti la, eya nye be eɖu Darius etɔ̃lia dzi eye eyae nye aʋawɔwɔ yi ke ete ŋu ɖe mɔ be Greektɔ la wova ɖu Persia dzi. Alexander ƒe agbagbadzedzewo la, ekaka ɖe dukɔ yiwo katã me dzi wòɖu eye nu ya la míyɔnɛ be Hellenization. Eya ta ema tae woyɔna ɣeyiɣi ya be Hellenistic period le English gbe me. Eya ta ɣeyiɣi yi ke me Greektɔwo va nɔ dzi ɖum la, míyɔnɛ be Hellenism. Eye Alexander eku eke xɔ ƒe 35. Ame ɖewo nɔ gblɔm be eya ŋutɔ tɔwo koe wui. Le eƒe ku megbe la, kplɔla gã alo aʋawɔla gã woame ene wonɔ anyi. Woƒe ŋkɔwoe nye Ptolemy Seleucus, Lysimachus kple Cassander. Eye esi ke Alexander eku la, amegã woame ene ya la wova ma dua me alo fiaɖuƒea me. Eye abe le ke míele kpɔm le screena dzia, Ptolemy la ekɔ Syria ƒe anyiehe me, Egipte kpakple Palestine. Eye Seleucus la ekɔ Syria ƒe dzigbeme lãƒo kple Mesopotamia. Ke Lysimachus la eya hã ekɔ Asia. Ale be Cassander la eya hã exɔ Greece kple Macedonia ƒe akpa dzi. Emegbe la, woƒe ŋusẽwo la wova nɔ dzre wɔm le wo ɖokuiwo me. Ale be wonɔ aʋa wɔm kple wo nɔewo. Eya ta liƒo yiwo ke nɔ anyi la woatrɔ emegbe. Míegbɔna ŋku lé ge ɖe ema ŋuti kpuie ɖe madidi o. Gake abe nu veviwo dometɔ ɖeka la, mina míalé ŋku ɖe Hellenization ya ŋuti alo Greektɔwo ƒe dziɖuɖu ɣeyiɣi yawo me la ŋuti. Nu kae va nɔ dzɔdzɔm le ɣemaɣiwo me? Eya nye ɣeyiɣi nyui aɖe yi ke alo ɣeyiɣi veve aɖe yi ke eya hã la eɖo gɔmeɖoanyi da ɖi hena nubabla yeyea ƒe gɔmedzeƒe. Eya ta nu sia yiwo ke nɔ dzɔdzɔm la, wonɔ mɔ dzi dzram ɖo hena Yesu ƒe vava kple Yesu ƒe vava vɔ megbe, apostoloawo ƒe ɣeyiɣiwo me. Eye le 4th century do ŋgɔ na Yesu ƒe vava la, xexea me katã la, wonɔ Greektɔwo ƒe nuwɔnawo wɔm le akpa sia akpa le nu sia nu me. Abe ɖewomahi Amerikatɔwo ƒe nuwɔnawo ene. Ɖewomahi megabɔ le míaƒe ŋkekewo me gake ƒe 20, ƒe 50 yiwo ke va yi la, ɖee wòlolo Amerikatɔwo ƒe nuwɔnawo. Eya ta ame sia ame di be yeanɔ abe Amerikatɔ ene alo yeawɔ nu abe woawo ene. Le xexea me ƒe akpa ya le aƒo la, nyemenya leke miawo miwɔnɛ ya o. Gake xexea me ƒe akpa vovo bubuwo la, wowɔe. Hellenism ya ɖe egakpɔtɔ le dɔ wɔm le xexea me egbe. Leke wòanɔ be asrafo abe akpe 50 alo akpe 20 woava ko woava trɔ ameawo ƒe agbe mɔnuwo kple woƒe nuwɔnawo blibotɔe. Leke ame hatsotso sue yawo togbɔ be womele sue akpa ya wowɔ hafi te ŋu trɔ ame sia ame yi ke alo dukɔ ɖe sia ɖe yi ke wodzi woɖu la wotrɔ wo katã ƒe susu be woawɔ nu abe yewo ene. Nu kae dzɔ? Nu kae wozã? Greektɔ la wote ŋu kpɔ dzidzedze le ganyawo le kple woƒe agbe ƒe akpa vovovowo katã me. Alexander eyi ke wòdze eƒe nu ya gɔme be ne yeawɔ aʋa axɔ anyigba geɖewo na eya ŋutɔ ɖokui la, ewɔ nam abe enu ma ƒomevi aɖe le dzɔdzɔm egbe. Eyi ke wodo mɔ gã ya to China, tso China kaka yina ɖe Europe. Ale be nufialawo li si wole China gbe fiam. Eyi ke wole mɔ yawo dzi zɔm. Emae mese eye ema hã la eva le woƒe agbenɔmɔnuwo trɔm le teƒe ma. Nu yi ke wòwɔe nye be efɔ alo edi Greek ƒe nufialawo. Eya ŋutɔ la enye Aristotle ƒe nusrɔ̃la. Fi sia fi yi ke wòyi la ekplɔna nufialawo ɖe asi eye fi sia fi yi ke dzi wòɖu wòxɔ dua na eɖokui la efiana wo. Alo enana be nufiala mawo la, wofiana wo woƒe agbenɔmɔnuwo. Eya ta menye anyigbawo alo dua ɖeɖe ko wova xɔ o gake la woxɔ ameawo ƒe susu hã kɔ kpe ɖe eŋuti hã woƒe subɔsubɔmɔnuwo. Eye ame geɖe le ɣemaɣi yome la, wodi be ne yewosrɔ̃ nu abe le yi ke egbe la xexea me katã la ame sia ame di be yeasrɔ̃ English gbe eye fifia la wodi be woagasrɔ̃ China gbe hã. Wodi be woasrɔ̃ gbegbɔgblɔ ya kple agbemɔnu ya kple susu be woawo hã la woate ŋu anɔ amewo dome dadatɔe ne yewoakpɔ dzidzedze hã elabe Greektɔ la ganɔ wo si kple le yi ke wokɔ nɔ dzi ɖum le akpa sia akpa la wokpɔ dzidzedze. Eya ta hafi wò hã ate ŋu akpɔ dzidzedze la edze be nànɔ nu wɔm abe Greektɔwo ene. Abe le yi ke ame sia ame di be yeawɔ nu abe Amerikatɔ egbe la, le ɣemaɣiwo mea, Greektɔwoe nɔ dzia ɖum. Ame sia ame di be yeanɔ abe woawo ene. Eya ta Greektɔwo sie fiase gãwo nɔ. Woawoe nye amegãwo le dziɖuɖuawo me alo sewɔtakpekpedɔwɔƒewo me kple amegã vovovo yiwo ke wodi be ne yewoanɔ, yewoanye. Eya ta ame sia ame di be yeazu Greektɔ. Abe le ke míele kpɔm egbe abe USA la woawo sie ga le wu le hadzidzi me, le movie kple nu sia nu me. Ezɔ Jewtɔwo hã la wonɔ agbagba dzem alo dzodzro ma nɔ wo me be woawo hã la woate ŋu anɔ anyi le agbemɔnu yiwo ke nɔ anyi le ɣemaɣiwo me, le Yesu ƒe ɣeyiɣiwo me gɔ̃ hã. Eya ta woawo hã la wodze woƒe agbemɔnuwo trɔm. Eya ta nenemae Hellenism ƒe ɣeyiɣi mawo nɔe nye ma alo Greektɔwo ƒe dziɖuɖu ƒe ɣeyiɣia la nenemae wòkɔ yi dzie nye ma. Evelia, mina míalé ŋku ɖe Ptolemy ƒe dziɖuɖu ŋuti. Ezɔ eyi ke wogakpɔtɔ nɔ Greektɔwo ƒe kpɔkplɔ te. Gake eyi ke Alexander the Great eku la, eye Ptolemy, mina míalé ŋku ɖe nu be ame yiwo ke dze Ptolemy yome la woyɔna wo be Ptolemies. Eya la eva xɔ Palestine ƒe akpa dzi le aƒo ale be eyae va nɔ Jewtɔwo dzi ɖum. Eya ta woɖu Jewtɔwo dzi. Wonyo dɔme na Jewtɔwo eye wo katã wonɔ edzi yim alo wonɔ agbe nɔm nyuie. Ptolemy la eyae tu Alexandria ƒe du ma le Yerusalem eye du ma la alo nɔƒe ma eva zu teƒe yi ke amewo sɔgbɔ ɖo wu le Yerusalem. Míate ŋu agblɔe be eya nye du ɖe yi ke ƒe ŋkume kɔ le Yerusalem xoxoa me. Library alo agba fi yi ke agbalẽwo le zã la, gbãtɔ yi ke woyɔnɛ be the Library of Alexandria la, du ma mee wotui ɖo. Gake woawo hã woƒe ŋusẽtɔnyenye ma la, enu va yi le 30 BC. Le Ptolemy megbe la, Seleucidtɔwo hã wova ale be woawo hã wova ɖu fia ɖe du ma dzi. Eya ta Jewtɔwo la, Seleucidtɔwoe va ɖu wo dzi alo wova nɔ wo kplɔm. Ke le Seleucidtɔwo ƒe fiawo dome la, àte ŋu axlẽ agbalẽa ke ase nu goglowo gɔme. Gake Antiochus etɔ̃lia eva wɔ aʋa kple Ptolemitɔwo ale be exɔ edua le 198 BC. Ale be woawoe va zu ŋusẽtɔ gãwo le ɣemaɣiwo me yeyetɔwo, vevitɔ ɖe Palestinetɔwo ƒe dua dzi. Edze agbagba be yeaxɔ Greece ke eyi ke wònɔ agbagba dzem be yeaxɔ Greece la, Romatɔwo va ɖu edzi. Eya ta la eyae nye ŋusẽ yeye aɖe yi ke va dze go le mɔzɔzɔa me. Wonye Greektɔwo gake la eva nye nane yi ke va dzɔ yi ke Ptolemitɔwo le aʋa wɔm kple Seleucidtɔwo kple Egiptetɔwo woyi ɖe edzi nenema. Ya ko kasia Romatɔwo hã wova ge ɖe aʋawɔwɔ me kple woƒe ŋusẽwo. Eya ke Ptolemy dzi be ne yeaxɔ Greece la, Romatɔwo va ɖu edzi. Eya ta le Antiochus etɔ̃lia ƒe megbe la, eyi ke woɖu edzi eye wowuia, alo eyi ke wòku la Antiochus enelia la, enyi eƒe dome. Eye Antiochus enelia yae nye kplɔla ŋutasẽla ma yi ke nɔ Seleucid, eyi ke nye Greek fia ma si ke míenya alo míese ŋkɔ. Enuwo me va xɔ dzo na Jewtɔwo, Greektɔwo kple Romatɔwo elabena Antiochus enelia la mele ɖoɖo nyuietɔ nu kura o alo nɔnɔme nyui ɖeke me o. Esi ke wowu fofoa ta la, eva nɔ fofoa ƒe ku ta ʋlim alo enɔ hlɔ̃ biam. Ezɔ fe yiwo ke fofoa nyi da ɖi la dze be wòaxe wo katã na Romantɔwo. Eya ta eɖoe be yeana be ame sia ame la axe adzɔga alo adzɔfe, vevitɔ Jewtɔwo. Le yi ke nu sia nu nɔ edzi yim la, eva trɔ wo katã. Wòva nɔ ɔfisi gãgãwo dzram na ame yiwo ke woaxe fe gã nɛ. Enɔ agbagba dzem be yeakɔ Jewtɔwo kɔ wɔ ga ale yi si nu wòate ŋui. Ke eke wòwɔ ema vɔ la, enɔ agbagba dzem be yeaxɔ Egipte hã. Gake la eda ƒu. Be le yike fofoa le la, nenemae via hã anɔ. Abe le yike fofoa be yeaxɔ Greece ya ko wòda ƒu alo woɖu edzi. Ezɔ ɖekakpui ya Antiochus enelia la, efe gã aɖe le eŋu wòdze be nexe gake eganɔ agbagba dzem be yeaɖu teƒe geɖewo dzi ne ye ŋusẽ negaɖo ye ŋu nyuie wu. Edze agbagba be yeaxɔ Egipte ke eda ƒu zi gbãtɔ. Zi evelia la, Romatɔwo ɖu edzi. Eya ta Romatɔ la wole afi sia afi. Eya ta le ɣeyiɣia me la, Greektɔwo ƒe ŋusẽwo kple Romatɔwo ƒe dziɖuɖuwo la, wo katã wole ʋiʋlim le wo ɖokuiwo me. Le ema ta la, eva gblẽ ga geɖe. Bubu yi ke nɔ edzi hã la, eɖiɖi kple bubuawo. Eya ta eva do dɔmedzoe be Egiptetɔwo kple Romatɔwo ɖu yi dzi. Eya ta ame ka nue wòava ɖe eƒe dzikua ɖo? Egagbugbɔ trɔ gbɔ va Jewtɔwo dzi eye egava sẽ ŋuta le wo ŋuti wu. Eya ta le eƒe dɔmedzoea me la, subɔsubɔ ma yi ke nye Judaism la, eɖee ɖa eye wòva kɔ subɔsubɔ bubu vɛ eyi ke woasubɔ hawo. Ezi wo dzi be ame sia ame asubɔ Greektɔwo ƒe legbawo, vevitɔ eyi ke míeyɔna be Zeus. Jewtɔwo la wonɔ tete ɖe anyi ya te ɣeyiɣi aɖe ƒomevi nu ke va ɖo game ɖe la womagate ŋu axɔe sɔ̃ o alo eva tsi wo. Eya ta le 167 BC la, wo hã wova tso. Selusitɔwo la, woawo hã wotsrɔ̃ le 63 BC. Eya ta eya hã egava kplɔ mí ɖe ɣeyiɣi bubu me si míeyɔnɛ be Hasmonean Impact kple le yi ke wòkɔkɔ wɔ dɔ hafi nubabla yeyea eva dze egɔme. Eke wonɔ agbagba dzem nɔ ʋiʋlim be yewoaxɔ ɖokuisinɔnɔ tso 167 kɔe ɖe 142 BC. Mattathias enye ɖekakpuiwo dometɔ ɖeka ɖe yi ke enɔ ŋgɔ na ɖokuisinɔnɔ ƒe ʋiʋlia kple evia ŋutsuvi woame atɔ̃. Wo katã woƒo ƒu ale be wodze aʋawɔwɔ aɖe gɔme eye wo katã edze egɔme ale be gbe ɖeka Salusitɔwo ƒe asrafo aɖe eyi ke nɔ Antiochus enelia ƒe kpɔkplɔ tea, wova nɔ Jewtɔwo dzi zim be ne woakɔ ha akɔ sa vɔ le Mawu ƒe vɔsamlekpui dzi le woƒe gbedoxɔwo me. Eye Mattathias la, eya la eva wui. Eya ta eyi dzi eva wu asrafo ya yi ke nye Salusid ƒe asrafowo dometɔ ɖeka. Eye aʋawɔwɔ kple tɔtrɔ ya ƒe gɔmedzeƒe katã enye ma. Eya ta eyae dze ɖokuisinɔnɔ ƒe zɔɖeɖe ya gɔme. Eya ta ame geɖe yawo yiwo ke wonye Hasidim, nyitsɔ yi ke va yi la, mefia mi be Hasidim yawo la, woawoe va zu Farisitɔwo, wonye nufialawo, ame yiwo ke wolé seawo me ɖe asi. Eye wonɔ eta ʋlim be teƒe ɖeke ma atutu le eŋuti o. Wo dometɔ geɖewo la, wova kpe ɖe Mattathias ŋuti le ɣemaɣiwo me. Gake Mattathias la, eku le aʋawɔwɔ ya ƒe gɔmedzeƒea me ko. Ke evia, Judas Maccabeus, edze alo eya eyi ɖe aʋawɔwɔ ya dzi tso 166 va se ɖe 160 BC. Maccabeus la ƒe gɔmeɖeɖe nye hama alo zu. Eya ta eyae dze Maccabean period ma gɔme. Eye eya la enye aʋawɔla sẽŋu aɖe. Ale be aʋawɔla sue ma yiwo ke nɔ wo si la, eva trɔ wo katã wova zu asrafo sẽŋuwo. Selusitɔwo la wo sɔgbɔ wu wo ya. Selusitɔ yawo la, womede bubu wo ŋu kura o. Ke Maccabeatɔ yawo la, wova ƒo ƒu wo ɖokuiwo nyuie. Wozã ayemɔnu nyuietɔwo kɔ tso ɖe wo ŋuti. Eye le 164 BC la, eyae va xɔ Yerusalem. Ekɔ gbedoxɔa ŋuti eye wògblɔe be gbemagbe la anye holiday eye ema nye Hanukkah eye eya ete ɖe Christmas ƒe ŋkekewo ŋuti. Hanukkah la míenya nu yi ke wònye. Eye kplɔla xoxo aɖe nɔ anyi si gblɔ be akaɖi ma si nɔ vɔsamlekpuia dzi alo lifi vɔsamlekpuia dzi la metsi o kaka ŋkeke woame enyi eyi ke ami hã menɔ eme o. Akaɖiti ma yi ke nɔ teƒe kɔkɔe la. Judas hã wowui le aʋawɔwɔ me le ɣeyiɣi aɖe megbe eye nɔvia Jonathan la eyae va yi ɖe edzi tso 160 va se ɖe 143 BC. Ke le 152 BC la, eva kɔ gbe ɖo anyi ɖe va kɔ da ɖe Salusitɔwo ƒe kplɔlawo ƒe ŋkume. Eyi ke edi be yi hã yeanɔ politics alo dunyahelawo dome. Le ɣeyiɣiawo me la, wova ɖe dzi ɖi vie le woƒe ɖoƒewo kple woƒe nɔƒewo katã. Eya ta Makabeatɔwo la, wogakpɔtɔ nɔ wo dzi ɖum abe woƒe ŋusẽtɔwo ene, amewo gakpɔtɔ nɔ wo yome dzem. Wogakpɔtɔ nɔ aʋa wɔm kple Selusitɔwo gakea Yonatan ɖe eƒe ayemenuwɔnawo ta la, eyi te ŋu yina ɖe Selusitɔwo ƒe fia gbɔ ale be eva kɔ gbe ɖo anyi ɖe be ne wòanɔ yewo dome. Edi be ye hã yeanɔ dunyahehawo dome, edi be ye hã yeanye fia. Edi be ye hã yeanɔ nu wɔm abe Greektɔwo ƒe fia ene. Eya ta kpɔe ɖa, Jewtɔwo gɔ̃ hã, eyi ke wole aʋa wɔm tsi tsitre ɖe mawumavɔ̃la yawo ŋuti. Woawo ŋutɔ hã la, woƒe masɔmasɔwo nɔ wo ɖokuiwo me. Woawo ŋutɔ ƒe susuwo nɔ wo si. Be woaʋli Mawu ƒe lɔlɔ̃nua ta ne woakpɔe gbɔ be ete ŋu va eme la, nu yi ke woawo ŋutɔ woate ŋu akpɔ tso eme koe wonɔ didim. Enye dunyaheha sẽŋu aɖe ale be ete ŋu gblɔna eƒe susu na fia be ne gbeɖoanyi nenɔ yewo dome. Eɖona eƒe asrafo sesẽwo ɖe duawo nu bena yiƒe taɖodzinu ya la wòate ŋu ava eme. Le ke eya kɔ nɔ eƒe nuwo wɔm ta la, nuwo me va nɔ sesẽm. Ale be leke Jonathan kɔ nɔ eƒe nuwo wɔm la medo dzidzɔ na Jewtɔwo o. Eya ta Simon, nɔviŋutsuvi etɔ̃lia la, eya hã va yi ɖe edzi. Eye eyae nye ame yi ke tɔ ɖe nɔvia Jonathan ƒe ŋusẽ ma yi ke nɔ esi la me eye wòɖe gblɔ be ablɔɖe eva alo eɖe ɖokuisinɔnɔ na gblɔ na ameawo. Eyae kpɔ dzidzedze wu. Eva nɔ Selusitɔwo dome ale be le dunyahehawo me ƒe akpa dzi la, eya hã nɔ wo dome. Ekpe ɖe Selusitɔwo ƒe fia yeye la ŋu. Eya gɔme ɖe, ɖe wòle be woanɔ aʋa wɔm tsi tsitre ɖe Selusitɔwo ŋu boŋ. Gake fifia la, woƒe susuwo la, eva to vovo. Menye be woaxɔ ɖokuisinɔnɔ na mawuviwo ɖeɖe ko o, gake woawo ŋutɔwo hã woƒe didiwo la, ege ɖe eme. Eya ta fifia la, wova le kpekpem alo wole dedem ɖe Selusitɔwo ƒe fia dzi elabena wosusui be ame yi ke ate ŋu ana yewo ŋusẽ be yewoate ŋu aɖu yewo ŋutɔ yewo tɔwo dzi la, eya koe nye Selusitɔwo ƒe fia la. Le 142 BC la, Selusitɔwo ƒe fia yeye la eɖe mɔ be Jewtɔwo magaxe adzɔfewo sɔŋ o kple le yi ke wonɔ dunyahehawo dome la, womaganɔ wo dome sɔŋ o. Susu ka tae nèsusu be yeate ŋu ava eme ɖo? Ɖewomahi Simon la, ekpɔ nu gã aɖe nɛ. Menye nenema oa? Eya ta ɖe eya hã wòaɖo eteƒe nɛ la, edze be wòaɖee gblɔ be Jewtɔwo la, woxɔ ɖokuisinɔnɔ. Eya nye zi gbãtɔ le ƒe 450 me sɔŋ. Eye le 140 BC to akpedada me la, mikpɔ eleke eya kɔ kpɔ eƒe ŋusẽa le amegbetɔ ƒe mɔnuwo, mɔnu makɔmakɔwo. Gake ɖe nu kae wòkpɔ tso eme? Menye be ɖeko wòxɔ ŋusẽdoame tso fia mawumavɔ̃ la ma gbɔ o. Gake be woada akpe na Simon ta la, Jewtɔwo yɔe be nunɔlagã, gbeɖela, egbe yi ke wogayɔna hã be ethnarch, si ƒe gɔmeɖeɖe nye be amewo kplɔla yi ɖe mavɔ me, kaka yi ɖe eƒe dzidzimeviwo dzi gɔ̃ hã. Eya ta ɖe nu kae wòkpɔ tso eme? Nunɔlagãnyenye ƒe ɖoƒe ma la, Mawu ŋutɔe tianɛ eye ele be woadzi wò ɖe ƒome ma me hafi ko. Gake le fia ƒe ɖoƒe hã la, ewɔe ya ɖe Mawu ƒe amewo menye nenema oa? Gake eya la, eva xɔ fianyenye ƒe ɖoƒe ya tso fia bubu si mevɔ̃ na Mawu o la gbɔ. Ale be eya ŋutɔ etɔwoe tiae abe nunɔlagã ene. Ke le nudzɔdzɔ yawo katã me ɖe, fi kae Mawu le? Mele eya gblɔm eye mele egblɔm na nye ŋutɔ ɖokuinye hã elabena eya ƒomevi ate ŋu adzɔ le hawo me egbe. Nenye be míeɖe Mawu ɖa tso e, dɔwɔnawo katã me alo Mawu dɔwɔnawo katã me le sɔlehaa me la, kple míaƒe sɔfonyenyedɔwo mea, ezɔ ɖe eya ŋutɔ eƒe toyɔvi va wui. Nu ka tae nèsusui be eya adzɔ ɖo? Be mele Mawu yome dzem o ta yea? Nu ka tae awui nenye be wòe nye eƒe toyɔvi? Ehiã na eƒe ɖoƒe, eƒe ŋusẽ ma la, ele wò hã wò dzrom. Eya ŋutɔ ƒe toyɔvi va wui. Ewu nɔvia bubuawo hã kple viawo be yeakpɔ egbɔ be ame ɖeke manɔ anyi si ava wɔ aʋa alo awɔ avu kple yeƒe fiazikpuia o. Eƒe ŋkɔe nye John Hyrcanus. Eva xɔ Judea ƒe anyigbemelaƒo si woyɔna be Idumea. Míese ŋkɔ ya kpɔ menye nenema oa? Idumea. Idumeatɔwo la, woawoe nye Edomtɔwo ƒe dzidzimeviwo. Ame yiwo ke wonye Esau ƒe dzidzimeviwo. Gake John Hyrcanus eɖu South Judea ƒe akpa ma lãƒo kaka va ɖo Sinai ƒe nutowo me. Ale be ezi wo dzi be wo katã woava zu subɔsubɔ yi ke ŋkɔe nye Judaism tɔwo. Gake womedze eyome bɔbɔe ɖe nenema o. Ele be woazi wo dzi. Eva ɖu Samariatɔwo hã dzi ale be ekaka woƒe gbedoxɔ. Ke le ɣeyiɣiawo me hã la, meƒo nu na mi tso Hasidim kple Farisitɔ yiwo ke wonɔ anyi eyi ke Israelviwo nɔ tɔtrɔm tso Babilon la ŋuti menye nenema oa? Woawoe nye Jewtɔ yiwo ke galé Mawu ƒe seawo me ɖe asi eye wonɔ eta ʋlim vevie be akpa ɖeke ma abu le eme o. Eye le ɣemaɣiwo me la, womelɔ̃ ɖe Hakina, ha, Hyrcanus ƒe ɖoɖowo dzi o. Ke ɣeyiɣiawo me la, Saduseetɔwo hã wova eye woawo hã wonye Jewtɔwo ƒe amehatsotso tɔxɛ aɖewo. Farisitɔwo nɔ anyi siwo nɔ nu wɔm ɖe tsãtɔwo ƒe ɖoɖo nu. Ke Saduseetɔwo la, woawoe nye ame yiwo ke wonɔ woƒe nuwo wɔm le ŋkuʋuʋui mɔ nu. Ame yawo la, wonye ame yiwo ke womekpɔe vevie be ele be yewoaʋli esea ta o. Eya ta Hasidimtɔwo kple Saduseetɔwo la, ɣeawo katã ɣi la, masɔmasɔ nɔna wo dome ku ɖe nya veviwo ŋuti. Ɖeko le abe dunyaheha woame eve yiwo ke koŋ le mía si le míaƒe dukɔa ya me. Eya ta wosusui be nenye be dunyaheha eyi ke le dzi ɖum ele nane wɔm la, yewo hã la dze be yewoatsi tsitre ɖe enu nenema wòle be ne yewowɔe nye ma. Eya ta ame yiwo míegayɔna be aristocrats eyiwo ke wonye kesinɔtɔwo eye wonɔ dzi ɖum nyuie la, wonye ŋusẽtɔwo la, nu yi ke Hyrcanus nɔ wɔwɔm la, edo dzidzɔ na wo. Menye be ɖe mawusubɔsubɔ ta gake enyo na woƒe asitsatsa nuwo. Ke emegbe la, Aristobulus eya hã eva. Eya va eva xɔ Galilee eye mawumavɔ̃lawo abe Idumea la, woawo hã wonɔ eƒe kpɔkplɔ te. Ame yawo la, wotrɔ woƒe subɔsubɔ va nɔ Judaism subɔsubɔ ma me kaba. Galilee la, enɔ abe du ɖe yi ke me eƒe ŋkume mete ŋu kɔ paa o. Abe avewo ɖewo sɔgbɔ ɖe fi ma eye fi mae Yesu tso le amewo ƒe susububu nu. Eye miebu eŋuti kpɔ le yi ke amewo wokɔ wɔ fui ɖa. Eye Alexander Jannaeus eya hã eva. Nenye be míeɖo agbalẽ adelia dzi la, míele eya srɔ̃ma, míakpɔe ɖa alo míagbɔ alé ŋku ɖe nu nyuie le yi ke wokɔ alo hadede yi ke le wo dome. Alexander Jannaeus la, yae nye e, Aristobulus ƒe efo tsitsietɔ eyi ke eya te ŋu ganɔ agbe le ɣemaɣiwo me. Miɖo ŋku edzi be Hyrcanus la, enɔ wo katã wum, ƒome blibo la katã. Gake le mɔ aɖewo nu la, Alexander la, eya ete ŋu tsi agbe. Eɖe nɔvia srɔ̃ ahosi la. Eya hã eva keke nutoa me ɖe edzi. Jewtɔ geɖewo kple Farisitɔ geɖewo la, wotsri le ke eya hã nɔ eƒe nuwo wɔm. Ame yiwo ke tsi tsitre ɖe eƒe sewo nu la, enɔ wo tsrɔ̃m alo enɔ wo ɖem ɖa. Eya ta wotrɔ eƒe ŋkɔ kura hã wòva zu Greek ƒe ŋkɔ ƒomevi aɖe. Eye ɣeyiɣiawo me eyi ke Jewtɔwo ƒe kplɔlawo va nɔ nu wɔm abe Greektɔwo ene la, eyi ke womegatsɔ ɖeke le eme boo ku ɖe Mawu ƒe seawo ŋuti o, le yi ke woaʋli eta o la, eye womegale Mawu yome dzem tututu hã nenema o la, amehatsotso aɖe hã gava do eyi ke woawo la, woƒe wote gbe ɖe kɔkɔenyenye dzi eye míeyɔna woawo be Essenes. Eye woawo hã la, woe ɖe Damascus ƒe dzigbeme lãƒo eye wova tso du na wo ɖokuiwo le teƒe ma. Wodo gbe ɖa be Judea la nanɔ dzadzɛ ɖe. Nu yi katã nye woƒe taɖodzinua, eya koe nye kɔkɔenyenye alo dzadzɛnyenye. Woawoe wɔ nu yi ke míeyɔna be Dead Sea Scroll la. Eye nubabla xoxoa me gbalẽwo la, woawoe nɔ wogbugbɔ ƒo ƒum da ɖii kple bubuawo. Eye wodzra wo ɖo ɖe kplu yiwo ke wokɔ anyi kɔ wɔ la me. Eye nukunutɔe la, wonɔ dedie. Eya ta nu ya li yi ke míeyɔna be Dead Sea Scrolls eye wo ke wokpena ɖe mía ŋu le mɔ aɖewo nu be míase Biblia gɔme. Ẽ, wo dometɔ aɖewo. Le emegbe la, Alexandra eya hã eva. Alexandra la, eku dzɔdzɔmeku aɖe. Ẽ, eya la, biabia dzesi le enu. Le ema yome la, mènya ame kae le ame ka wum o eye susu si ta wòle ewum hã mànya o. Ke ame kae gava zu wo kplɔla? Esrɔ̃ la, eva yi ɖe edzi. Ame kae le ɖoƒe bɔbɔetɔ si ke ate ŋu awu fia la kaba? Eye ame kae va zu fia le ema megbe? Eya ta eɖoe be yeana be sɔsɔ vi ɖe neva ne yeakɔ ŋusẽ alo dziɖuɖu ƒe akpa ɖe na Farisitɔwo hã. Alexandra la, ekɔ ŋusẽ geɖe na Sadusitɔwo gake esrɔ̃ ya edi be yeakɔ ŋusẽ geɖe na Farisitɔwo. Eye ɣeyiɣi mawo me la, dziɖuɖu alo gɔvimɛnt yi ke nɔ dzi ɖum la, woyɔnɛ be Sanhedrin. Eye tso ɣemaɣiwo me la, edziɖuɖua ƒe akpa yi ke wowɔna se kple ɖoɖowo yi ke le Sanhedrin ƒe kpɔkplɔ tea, eyi ke ɖe mɔ be ame 70 dza ko la, fifia la wova sɔ. Sadusitɔwoe nɔ anyi zã gake eyi ke eya va, eva kɔ Farisitɔwo de wo me zã ale be enɔ Sadusitɔwo nyam. Enuwo megava dze sesẽm alo wonɔ dzo xɔm. Hyrcanus evelia enye Alexandra ƒe viŋutsu gake eva nyi dadaa ƒe dome eyi ke wòku. Zi ɖeka ke la, mímenya nu si ke na wòku alo nu si ke wui o. Aʋawɔwɔ gava dze egɔme eye amewo kɔ Hyrcanus ƒe nɔvia kɔ da ɖe ŋgɔgbea. Meka ɖe edzi be amewo la, Hyrcanus evelia eƒe nu mado dzidzɔ na wo o. Ke le ƒe ɖeka megbe la, woɖe eya hã ɖa eye nɔvia ŋkɔe nye Aristobulus evelia. Eya hã eva xɔ nɔvia ƒe ɖoƒe. Ale be ame ɖe yi ke míeyɔna be Antipater la, eya hã ekpe ɖe eŋu. Antipater ya, Idumeatɔ wònye. Vi ŋutsuvi woame eve nɔ esi. Ɖekae nye Herod alo Herodes. Ezɔ la, Romatɔwo ƒe nuwɔnawo le nubabla yeyea me. Ezɔ míate ŋu ava lé ŋku ɖe Romatɔwo ƒe dziɖuɖua ŋuti. Míemaƒo nu tso wo ŋuti zã le fi alo akpa ya fifia o elabena ɣeyiɣi le yiyim ɖe mí. Gake mina míalé ŋku ɖe nu ʋɛ aɖewo ŋuti. 63 va se ɖe 37 BC. Aʋawɔwɔ ɖe yi ke dzɔ eyi ke Pompey ya nɔ ŋgɔ. Eya nye Romantɔwo ƒe fiagã alo aʋawɔla gã. Pompey la eva xɔ Judea ale be Aristobulus la wova lée de gaxɔ me. Antipater ame yi ke nye Idumeatɔ la, ya va zu dukɔkplɔla ɖe Judea dzi. Eya ta Antipater la, eya nye Aristobulus ƒe kpeɖeŋutɔ. Ezã ale gbegbe. Aristobulus eya ƒe susu mete ɖe abla kaba nenema o. Eya ta ehiã na ame ɖe yi ke eƒe susu eɖe abla eye wòzã be wòakpe ɖe eŋu. Ezɔ nu ka adzɔ ɖe fia ɖe yi ke eƒe susu mete ɖe abla o nenye be ame yi ke eƒe susu ɖe abla la, eyae nye eƒe kpeɖeŋutɔ. Eya ta eya la eva xɔ fiazikpuia le esi. Eya ta ezã mɔnukpɔkpɔ ya ke Romatɔwo ƒe aʋawɔlawo wova eke Pompey nɔ ŋgɔ na wo eye woɖe Aristobulus kɔ yi ɖe gaxɔ me la. Antipater ezã eƒe susu ɖeabla ma kɔ va zu dukɔkplɔla ɖe Judea dzi. Antipater metsɔ ɖeke le eme ku ɖe Jewtɔwo alo Judea alo eƒe subɔsubɔ ŋuti elabe Idumeatɔe wònye. Wozi edzi do ŋgɔ be wòava zu Judaismtɔ menye nenema oa. Eye ɖewomahi ema la anye nane si anɔ tetem ɖe edzi. Eye eƒe tɔgbe gã eya nye Esau. Nenye be míaɖo ŋku edzi. Eya ta eya metsɔ ɖeke le eme o. Eya ta Aristobulus la eyi ɖe gaxɔ me eye eva xɔ dukɔkplɔla ƒe ɖoƒe ma. Eya ta Judea la eva zu Romantɔwo ƒe du dometɔ ɖeka. Do ŋgɔ na ema la, Greektɔwo ƒe kpɔkplɔ tee wonɔ. Selusitɔwo kura hã la Greektɔwo wonye. Ezɔ míalé ŋku ɖe Antipater kple le yi ke wova ɖe Julius Caesar la ŋuti. Ezɔ le 49 BC la, Julius Caesar ŋusẽ va nɔ esi le Rome. Enye aʋa ŋgɔnɔla gã aɖe ale be eŋlɔ nu tso eƒe dziɖuɖu yiwo ke wòta kpɔ le aʋawɔwɔ me la da ɖi. Eyi ke wòdi be yeaɖu Roman dzi la alo yeanye kplɔla ɖe Roman dzi la, ewɔ aʋa kple Pompey. Pompey la esi yi ɖe Egipte be yeanɔ dedie. Eya ta míakpɔ be Romatɔwoe nye yawo le aʋa wɔm le wo ɖokuiwo dome be ne woaxɔ dua dzi aɖu. Eya ta Pompey la esi dzo yi ɖe Egipte. Eka ɖe wo dzi eye wòsusu be Ptolemy elabena Ptolemy la wowoe gakpɔtɔ nɔ dzi ɖum le Egipte. Eya ta esusui be la womawɔ naneke ye o gake woaɖe mɔ na ye be ne yeabe ɖe Egipte. Egipte le ɣemaɣiwo me la, wonye ega ƒe ŋusẽ ma enɔ wo si elabena Jewtɔ geɖewo nɔ fi ma. Ptolemy wuietɔ̃lia, ame yi ke xɔ ƒe 80 yae nye Egipte fia le ɣemaɣiwo me eye ga nɔ esi. Eƒe dukɔ hã ganɔ esi ɖe eme katã ɖe Jewtɔ yiwo ke nɔ Egipte ta. Eya ta abe fia ene ɖe, meka ƒe nue adze ŋuwò alo mekae anyo dɔme na? Mekae nàdi be nenɔ akpawò dzi? Míle ekpɔm be Ptolemy wuietɔ̃lia yi ke xɔ ƒe 80. Ɛ̃, manyo dɔme na Jewtɔ yiwo ke wonam ga zã. Menye nenema oa? Eya ta nu kae wòwɔ? Edi be yeava zu ame ɖe yi ke bubu aganɔ ye ŋuti wu eya ta ewu Pompey. Ebe o Pompey wòe zɔ elabena ewu e fo tɔgbuitɔgbuiwòwo ale be exɔ woƒe anyigba. Ale be Greektɔwo ƒe dziɖuɖu le ɣemaɣiwo me la, eva na be nuwuwu eva. Eya ta mave nuwò. Mawui na mi. Julius hã eva nu ya la eva nɔ nyanya me nɛ ale be eya hã la eva tsi mavomavo elabena enɔ gbɔgblɔm be medi hã medi be mawu Pompey. Meka nèsusu be yi nye ƒe 80 vi fia ya eva wu Pompey eyi ke nye medi be mawui. Eya ta eva do dɔmedzoe. Eya hã eva ƒo ƒu eƒe asrafowo eye wòyi ɖe Egipte be yeava wɔ aʋa. Ɖe susu ka ta? Elabena wowu ŋutsu yi ke medi be mawu. Gake eya medea bubu Ptolemitɔwo ŋuti o. Eya ta eƒe asrafo yiwo ke wòkplɔ ɖe ŋu la mesɔgbɔ o. Ale be Egiptetɔwo va sɔgbɔ wu wo. Ale be wo katã wova ƒo xlãe. Eye Antipater, ame ya yi ke nɔ mɔnukpɔkpɔ ɖe sia ɖe dim be yeazã, eva va ɖe Julius. Julius eva wɔe wòva zu Romantɔwo ƒe dumevi. Eya la enye mɔnukpɔkpɔ gã aɖe wònye nɛ be ava zu Romantɔwo ƒe dumevi. Gake la ablɔɖe manɔ esi wòawɔ nu sia nu yi ke wòdi be yeawɔ. Eye wònɛ bubuŋkɔ ya be Ethnarch, si ƒe gɔmeɖeɖe ya koe nye be fia. Antipater eyi ke nye kpeɖeŋutɔ na du aɖe yi ke va wɔ aʋa kple Jewtɔwo eye wòɖu wo dzi la, fifia eva zu Jewtɔwo ƒe fia nenye be míaɖe egɔme nenema to eƒe xɔxɔ na Julius ta la. Ezã míava lé ŋku ɖe Antigonus ŋuti. Eya hã enye Hasmoneantɔ. Eya hã enye vi aɖe alo dzidzime aɖe si tso Hasmonean dynasty tɔwo ƒe dzidzimea me. Viŋutsuvi woame eve nɔ esi abe le megblɔe do ŋgɔ. Enɔ Antipater si. Woawoe nye Phaisel kple Herod. Emegbe la Herod la eva nɔ Judea dzi ɖum gake fofoa Antipater la yae ɖo gɔmeɖoanyi ma anyi nɛ. Le Antipater ƒe kpɔkplɔ te la, Jewtɔ la woɖe mɔ na wo be woaƒo ƒu asubɔ gake nenye be womeɖe mɔ na wo la, womate ŋu awɔe o. Wotsi tsitre ɖe woƒe kpekpeawo ŋuti. Womeɖe mɔ na wo be woanɔ go dom o elabena wonɔ bubum be woate ŋu ava wɔ ɖeka agava dze aʋawɔwɔ bubu ɖe gɔme. Ɖe ema ta la, womate ŋu nenye be wodi be ne yewodo go la, womasɔgbɔ wu etɔ̃ loo alo ame ene o. Ese yawo kura ɖe ya gava sesẽ wu COVID-19 ƒe se yiwo ke wode. Le 44 BC la, wowu Julius eye le ƒe ɖeka megbea, Antipater hã la wowui. Jewtɔwo kpɔ eya abe mɔnukpɔkpɔ aɖe si yewoate ŋu azã agbɔ axɔ yewoƒe ɖokuisinɔnɔ elabena Antipater la, Julius ye ɖoe fia ɖe Jewtɔwo dzi eye wo katã la woku eya ta eya nye mɔnukpɔkpɔ si woate ŋu azã agbɔ xɔ woƒe ɖokuisinɔnɔ. Ke ame yiwo ke le egodo la, woawo hã wokpɔe abe mɔnukpɔkpɔ ene si yewoate ŋu azã ava ɖu Jewtɔwo dzi. Ta wonɔ gbɔgblɔm be anyigba ya, Jewtɔwo la, fia aɖeke menɔ wo si o, woƒe fiazikpuia la ele gbɔlo. Ke Antigonus la, eya hã ekpɔe abe mɔnukpɔkpɔ ene eva be yeaɖu Jewtɔwo dzi. Hasmoneantɔwo la, woawo hã wowɔ dɔ vevi aɖe le teƒe ya. Eye Antipater ƒe vi ŋutsuvi woame eve ma la, wosusui be yewogbɔna yewo fofo ƒe dome nyi ge eye le yi ke yewo fofo nɔ ablɔɖe me kple tɔtete la, yewo hã la yewoase vivi le eme nenema. Gake la wowui kpata ɖe ko nenema. Eya ta teƒe ɖeke meli si woayi o. Ezɔ Faizal le teteɖeanyi yawo me la, esɔ gbɔ wui ta la, ewu eɖokui. Eya ŋutɔ ewu eɖokui. Ke Herod, Herod la alo Herodes, Herodesa eya ezã. Esi yi ɖe Rome eye wòva lala abe leke fofoa hã nɔ ene. Eya hã dina be yeazã mɔnukpɔkpɔ ɖe sia ɖe ke nya su esi ko. Enɔ ɣeyiɣi nyuietɔ lalam. Rome la, eva ɖe Herod ƒe ŋkɔ gblɔ alo eɖe gbeƒã Herod be enye fia aɖe gake dukɔ me ɖeke menɔ eƒe kpɔkplɔ te o. Elabena le Rome la, enɔ nu wɔm abe leke fofoa hã ewɔe ene kɔ kpɔ ŋudzedze le Julius ƒe ŋkume. Herod la, ewɔ nu ma tututu le Rome. Ewɔ ya na Caesar. Eya ta wode bubu eŋuti abe fia ene gakea dukɔ aɖeke menɔ eƒe kpɔkplɔ te o. Eye la Herod la, eva kplɔ asrafowo eye wòxɔ Judea eye wòɖe Antigonus ɖa. Ezɔ mina míalé ŋku ɖe Herod amegã la ŋuti alo Herod the Great. Eya hã enye fia eye ele be wòadze Rometɔwo ƒe ɖoɖowo yome bene eƒe fianyenyea la wòate ŋu ayi edzi. Ema ta míekpɔna be eƒe nuwɔna nenema ɖo. Le dunyahehawo ƒe akpa dzi me la, enye fia aɖe si ke menye eya ŋutɔ ƒe du dzi ɖum wònɔ o. Menye Romantɔ wònye o. Eye nenye be mílé ŋku ɖe nu tso afi yi ke wòtso hã la, menye Jewtɔwo tututu wònye o. Eya ta eƒe nu medoa dzidzɔ na Jewtɔwo nenema tututu o. Eya ta le akpa eve ya katã me la, nàkpɔ be eƒe susu me mete ŋu dze akɔ anyi ɣeawo katã ɣi o. Ema ta eyi ke wonɔ Yesu wum la, wobia be Fia Herodes. Wogblɔ be wòe nye míaƒe fia tegbee. Eyi ke me susu aɖeke hã menɔ o. Eya ta ele be wòakpɔ nyuie le eƒe dziɖuɖua me be wòakpɔ ŋudzedze le Jewtɔwo gbɔ la dze be wòanɔ ƒlem, anɔ ŋudzedzekpɔkpɔ ma ƒlem. Eya ta eɖe Hasmonean vi nyɔnuvi aɖe, eyi ke tso Antigonus ƒe ƒomea me. Eɖi kokoe vie, enya Antigonus ɖa, ke eva ɖe eƒe vi. Elɔ̃ nyɔnuvi ya ale gbegbe. Gake emegbe la, ede dzesii be nyɔnuvia metoa nyateƒe na ye o eya ta ewui emegbe. Ewu eƒe ƒometɔ geɖe. Kple ame bubu ɖe sia ɖe si nye ŋɔdzi na eƒe fiazikpui la. Yawo katãe la, vɔvɔ̃ manɔ eme be woava wui alo woava ɖee ɖa le eƒe fiazikpuia dzi. Eya eɖee fia eƒe nuwɔna alo susu yi ke ta wòwɔ nenema eyi ke wodzi Yesu ɖo. Eyi ke nunyala mawo va eye wobia be, Jewtɔwo ƒe fia ɖe? Ebe nyee nye Jewtɔwo ƒe fia, menye wò o. Jewtɔwo ƒe fia vavã la. O, ema kura gana wògatɔtɔ ɖe edzi wu. Eya ta etsi mavɔmavɔ va ɖo ɖoƒe yi ke edi be yeatsrɔ̃ ɖevi sue yiwo katã yi ke wodzi le ɣemaɣiwo me. Eya nɔ eŋuti bum be ke ame bubuwo ya womeɖoe be ne wowu eya oa? Eyi ke wòwu woawo oa? Romatɔwo ƒe aʋawɔla gã aɖe ɖekae si ŋkɔe nye Antony. Eya hã eva dze ɖe lɔlɔ̃me kple Cleopatra eyi ke tso Egipte. Enɔ du aɖe dim ale be Yerusalem la nye du nyui aɖe. Herod la enɔ ŋkɔ tsɔm na duawo le yi ke eya ŋutɔ dii. Gake Romatɔwo ƒe asrafowoe nɔ ekpɔ tɔm ƒo xlã Herod. Ke Octavian, Romatɔwo ƒe aʋawɔla gã ɖeka aɖe, eva be yeava xɔ Judea. Aʋawɔwɔa la eyi dzi le Greece. Eya la ŋutinya ya ele zã ke mía ati kpo efi ya. Ke dɔwɔna vovovo yiwo ke woxɔ asi la eva yi ɖe edzi. Ke Octavian la eya hã eva ɖu Antony kple Cleopatra dzi ale be eva xɔ ŋusẽ ta etrɔ eƒe ŋkɔ wòva zu Caesar Augustus. Miɖo ŋku edzi susu yi ke ta Yesu dzilawo Mary kple Yosef la edze be woayi ɖe Bethlehem. Caesar Augustus la eyae doe ɖa be woaxlẽ ame sia ame alo dumevi ɖe sia ɖe. Edi be yeanya ame sia ame yi ke le edu ɖe sia ɖe me woƒe xexlẽme. Ewɔ esia ɖe ɖoƒe yi ke le esi ta. Eya ta fifia Herod la eva nɔ Augustus ƒe kpɔkplɔ te. Herodes la eƒe susu ɖe abla. Eya ta nya le yi ke wòakɔ zã ayemɔnu awɔ nu vovovowo. Ta egakpɔtɔ nɔ ga xɔm le Jewtɔwo si eye wòkɔ tu gbedoxɔ dzeaniwo. Eƒe gbedoxɔ yiwo ke wòtu la le du vovovowo me gake eƒe taɖodzinu koŋua eyae nye gbedoxɔ ma yi ke wotu ɖe Yerusalem. Gake eyi ke míaƒe ɣeyiɣia ede ta la, mina míaƒo eta. Agbalẽ atɔ̃lia ya esi ke eƒe tanyae nye. Promise of the Eternal Covenant. Eƒo nu tso dzidzime woame 40 yiwo ke va teti ko ya ko Yesu eva alo dzidzime woame 40 yiwo ke nɔ Yesu ƒe dzidzimea me. Israelviwo nɔ mɔ kpɔm na Mesaya la ƒe vava esi ke wotrɔ gbɔ tso Babilonia ƒe aboyomenɔnɔ ma me. Gake nyateƒea ya nye be xexeame la, enɔ lã wɔadã mawo ƒe kpɔkplɔ te eyi ke míekpɔ le Daniel ƒe agbalẽ me. Ke míawo ya ɖe, ɖeko wòdze abe míawo hã míele nɔnɔme ma ƒomeviwo me. Míele Aƒetɔ lalam be netrɔ gbɔ. Gake nyateƒea ya nye be xexeame la ele vivitime ƒe ŋusẽwo ƒe kpɔkplɔ te. Menye be le dunyahehawo ƒe akpa dzi ɖeɖe ko me o, gake le gbɔgbɔme ƒe akpawo dzi hã. Ke míawo abe ame ɖekaɖekawo ene hã ɖe, Yesu la eva va gbugbɔ ɖo Mawu ƒe nɔnɔmea te eyi ke wògbugbɔ ɖo míaƒe gbɔgbɔ kple míaƒe nɔnɔme yi ke míebu abe amegbetɔwo ene la, egbugbɔ va ɖoe te. Ɖe míele lã wɔadã alo vivitime ƒe ŋusẽ yawo yome dzema kple ŋkɔ ma abe le yi ke wowɔe kple Hasmoniatɔwo ene. Wokɔ Jewtɔwo ƒe ŋkɔ kɔ ɖo ŋgɔ. Eyi ke míawo hã míele ŋkɔ ya yɔm na mía ɖokuiwo be Kristotɔwo alo xɔsetɔwo, Yesu Kristo yomedzelawo alo Mawu ƒe nɔnɔme aɖe ɖe wògbugbɔ ɖo te le mía mea? Eyae nye nyagblɔɖi yiwo ke Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa eƒo nu tso ŋuti da ɖi. Eyi ke Mawuviwo la, woalé wo eye woaxixa wo ɖe aboyo me le gbɔgbɔme ƒe Babilonia ma eye míanɔ lã wɔadã ma alo vivitime ƒe ŋusẽ ma subɔm. Ele be Yesu Kristo ƒe nɔnɔme ma nenɔ mía me kple susu be míate ŋu aɖu nuwuwua ƒe numetotowo katã dzi kple eƒe teteɖeanyiwo. Romata gbãtɔ kpukpui 20. Esi wòle be woatsɔ bubu na Mawu makumakua teƒe la, wotsɔnɛ na nu kpakpɛ kple numeme siwo le amegbetɔ kukua alo xewo alo lãfɔnewo alo nutatawo ƒe nɔnɔme la boŋ. Nu ka srɔ̃mee míele le teƒe ya? Nu ka srɔ̃mee mía viwo le? Mawu ƒe mɔwo loo alo lã wɔadã ma ƒe mɔwo? Eya ta mina míaɖo ŋku ema dzi. Nu ya yi ke míesrɔ̃a eyae nye be susu ma nenɔ mía si míanya kpoe ɖe ko nu yi ke dzɔ. Míava gbugbɔ alé ŋku ɖe nu eye míakpɔ le yi ke ema la eka mí. Eya ta mina míaƒo eta kple gbedodoɖa. Mía Fofo lɔlɔ̃a si le dziƒo, akpe na wò be èna be mɔnukpɔkpɔ ya ete su mía si be míasrɔ̃ nu yi ke dzɔ le va yi la ŋuti. Fofo míedo gbe ɖa be àna mí nunya kple gɔmesese kple susu be mía tɔgbuitɔgbuiwo yiwo ke nɔ xɔ sia me vodada yiwo ke wowɔ la míawo hã mímagawɔ vodada mawo ke o. Gake kpe ɖe mía ŋuti be míasrɔ̃ nu tso eya me kple susu be mímaɖe mɔ be lã wɔadã ya ƒe nuwɔnawo la ava ɖu mía dzi alo axɔ aƒe nɔ ɖe mía me o. Fofo kpe ɖe mía ŋuti be míanye ame yiwo ke adze yowòme, ame yiwo ke wò dzedzeme la egbugbɔ ɖo te ɖe wo me to Yesu Kristo ƒe ʋu la me. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu adze woƒe mɔwo yome. Akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Na míaƒo asikpe na Mawu.